Fy enw yw Phillips a dwi'n dod o Gyfyrfyn a dwi'n cyn aelod o'r Senedd Cymru dros gorllewin Cyfyrfyn a Sir Benfro. Mae'r Senedd Cymru yn grŵp o 60 o bobl ifanc sy'n gallu cynrychioli llais pobl ifanc yn y Senedd yma yng Nghaerdydd a bod nhw'n gallu dylanwadu ar gwleidyddion a hefyd dylanwadu ar polisi cyhoeddus yng Nghymru. Y proses ymgeisio yn digon rhwydd oedd just ffindio'r gwefan a wedyn rhoi mewn fy manylion a wedyn oedd rhaid fi ysgrifennu fel biography bach a hefyd y tri mater oedd yn diddordeb i fi. Sgiliau bywyd, cael fwy o cyfleoedd i ffermwyr a pobl sy'n byw yn cefn gwlad Cymru. A mae materion fel hynny'n bwysig i fi oherwydd bod fi'n dod o fferm laff a fi'n gweld bod e'n bwysig bod y llais ffermwyr yn cael ei adlewyrchu yn cymdeithas. A o'n i'n gweld y cyfle yn arbennig i gallu dylanwadu ar gwleidyddion a cwrdd â nhw wyneb i wyneb. Wrth gwrs, yn ystod Covid, oedd hwnna'n troi ar-lein ar Zoom, ond o'n i'n teimlo bod nhw yn gwrando a bod nhw yn cymryd ein sylwadau o bwys. Yn y pwyllgor sgiliau bywyd, o'n i wedi comisiynu fel holiadur i pobl ifanc, a oedd na nifer o sgiliau bywyd o'n i'n rhestru, a nifer o'n i'n wedi ystyried o blaen. Oedd yn bwysig pethau fel addysg criw a addysg amdano arian, a hefyd addysg perthynas a pethau fel la. Felly mae rhain yn sgiliau bywyd sy'n bwysig cael ar y cwricwlwm bod nhw'n hanfodol. Ni'n teimlo fel gyda polisi addysg yn ymwneud gyda'r cwricwlwm newydd, o'n i yn gweld bod yna wahaniaeth wedi digwydd. Dwi'n credu bod cael y profiadau'r sylfaen hynny yn hynod o bwysig ar gyfer dyfodol fi, a bod fi'n ystyried nawr i mynd i'r Almaen a fydden ni byth wedi ystyried hynny cyn gwneud y Senedd Cymru. Yn ni'n gweud rhywun sydd yn ystyried i ddod yn aelod o'r Senedd Cymru i jyst mynd amdani. Herwydd os chi felly ar y ffens, felly dim yn siŵr os mae digon o hyder da chi hyd yn oed. Bydd chi'n gallu datblygu'r hyder hynny yn ystod eich cyfnod. Byddwn ni'n gweud y top tips i ymgyrchu, jyst fod chi eich hunan a hefyd rhannu eich barn i pobl. Dim barn pobl arall, dim barn gwleidyddion, ond barn personol chi. A bydd pobl yn deall hynny, a bydd pobl yn gwerthfawrogi bod gyda chi barn eich hunan fel person ifanc.